Gasa itibiyag. Marik na akong tinapudot apuloy ti angin ha. Kaya't nasawan, dandani tayo na makasangpet iti laon yun. Excited ka na talaga, LJ. Itaaklaan mat ngami na makabakasyon. Hindi pa ila plan-planwen tayo ti agbakasyon. Wen, hindi pa eh. Ngem kaput nagpandemya. Saan anatuloy? Ha? Bakit kita kong tibaybay? Asidig tayo na talaga. Ringam ni mamim. Tani, asidig tayo. Nakariinga. Inkidam ko lang. Tamabanugak amakangkangag iti tungtungan nyo nga agama. Idulin ko pa dito yung cellphone ko. Kaya't ko nga enjoy nga sightseeing. Mami, naragsak ti buridek ta amakadanon dito'y laon yun. Anya ko matinaragsak dito'y. Sikakit di mat. Nagado ti trabaho kanas ka nalagpasak iti opisina. Relax. Enjoyin tayo dito yung bakasyon tayo. Daddy, Mami, mapantayon to ag beach ah. Kalpasan na, mapantayo ijay karayan. Ag-picnic tayo ijay. Kaya't mo ka di ang umisit ka, LJ. Urayan ha. Usumot ita tinangisit. Saan ka di, Daddy? Pasensya kayon, taporo lamas, manipod iji karayan, dagitain sa ganak apang rabyan tayo. Dagito'y katil iliwa kasi daan. Mayat gayam ngagpaiso ti agyan dito yung baryo, auntie. Mano, titawan na idinaw, di kayo ang nagbakasyon dito. Mami, mano titawan ni LJ din? Agsursuro pa'y ang amag na idi Aywan, ni Manong kan manang na tidadakkel ide. Isuda ti mga awer ka ni LJ. Malagip ko pa'y. Ni Maki, aday je Singapore. Ni Mat Michelle, aday je Manila. Ay da, puro successful dagiti anak yu gaya man. Kat si kangay mo't LJ, anya ti kayat mong adalan a kurso. Computer, auntie. Dahit hapay matikunam. Puro computer di sang-sangwan na. Uray ijay balay. Iso nga itata nagbakasyon kami. Jack pailaan kaya ti ag cellphone ka nag-computer. Wan LJ, enjoy am ti bakasyon. Ado dagiti rumbang nga aramidam dito'y baryaw. Awan pa'y mutlagayam tinagbaliwan dito'y baryo. Kas pa'y mutla iti sigod. Talaga akasta. Nabuntog ti asensoda dito'y baryo. Saan nakas kada tayo ijay syudad? Numabalin. Saan tayo nga ginana? Uray rabi agtrabaho tayo lata. No pampanunutak. Nasayat mutkit di tasimmurutak. Makainanaak gapo iti kinaado ti trabaho. Gusto ti kinunam mami. Agam, nakitam ka di, yalimabas di ta kalsada. Ay jak nasiputan. Sino ka di? Ni Minda akasinsin ko. Si bibiyag pa'y matlagayam day ta kasinsin mo. Ako namlan asino amang tagtagibasit kan kay di. Wen nga rod, kunaday di amasakit. Kimita ka di dito'y ayanta? Saan ko anasiputan? Yakmana mo, no kimita wano saan? Amunan sa nga datayo. Nalabit, nakita na jay lugan ang nakaparking ijerwar. Ang mga nukasta. Amom, nagpariir man ti angin dito'y ruar. Ay, wan garod. Ay, wan gayam. Ayan nga tan ni LJ. Kuna naasaanan nga ag-computer kan ag-cellphone. Anya nga rod ti aramidin na dito'y baryo. Itilasod di makalawas a panagbakasyon tayo. Good morning, auntie. Nagsapa ka mo't na nagrieng, LJ. Aglutluto ak pailang iti pamigat tayaw. Kaya't ko kumati mapanag-jogging. Tapno mapasyar ko da ito'y lugar yo. Mapan ka Simentadon ti dalan dito.
Saan akas ide akabat-bataw? Asidag ka diti karayan ditoy, anti? Aywan, magnakalaang dito'y laod. Sumalpot kanton ije karayan. Mapanak man, anti. Inalak da ito'y kamerak, tapno makapikturak. Manya nga iti picture ije karayan. Sige, anti, mapanakon. Ay katagkapi kapay Saanin, anti? Nabanugak ang nagjogging. Nagrigat gam no awan kadwa makasarsaritam nagjogging. Ha? Bubunmet gayam da ito nakaluban dito iti aglatlati agal ba? Anya tikit kita dito eh. Ha? Kita klaang da ito bubon. Nabayagin da ita dita. Saan mingos usaren? Makabasol kami kano na usaren mi. Ha? Taapay makabasol kayo. Atidog nga istorya. Asino ka kadi? Itaka lang ang makita dito'y baryo mi Siyak ni LJ. Nagbakasyon kami lang kadag itinaganak ko. Ha? Sa dino ti balayo? Di talang. Jeda na balay. Ha? Antim ni Auntie Marga? Wen, antik. Kabsat ni Dadik. Antik mat. Talaga? Kaya't mo asawen? Agkabagyan ta? Nanang ko ni Minda. Kasta ka di? Agjagjaging kansa. Wen, mapanak ije karayan. Mapanak mo't lang dita. Makitam ka di daytoy. Anya dayta? Pagtiliw-tilamos daytoy. Ikat ti awag na daytoy. Uy, kayat ko akitaan no kasano ti panagtiliw iti lames. Mabalin ka diya sumurutaken ka? Wen umay ka. Awanan, santan ang mauray ni LJ nga agawid lakay. Iso ang mapantan ijay ili. Awagak ko ma. Ngam nalagip ko nga imbati na matgayam ti cellphone na. Saan mo't adelikado dito'y para kan kuan bayam, tapno ag-explore. Tapno addanto mo't istoryaan na kadagiti gagayam na. Naglaing kang agtiliw iti lamas. Nagadun tinatiliw mo. Dituyak adim makal. Mangalap ididay ditatang ko. Kita man, nagnisitak. Kumparaking ka nakapudpo daw. Sa anak namin ama ininitan ijay syudad. Agis eskwela ka? Wen, si Kangay. Saan ko analpas iti high school? Natay nga minitatang ko idi. Iso napilitan ak asumardeng. Tapno tulungak ni nanang ko nga agmula iti tabako. Kastagayam. Marigrigat kami lang, LJ. Kuna ni nanang, baknang dagiti kakabagyan mi. Da kami lang di marigrigat. Agpada ngamin anapintas ti trabaho da mami kan daddy. Lugan nyo gayam di nakaparada iji kalsada? Da kayo di kabagyan mi abaknang? Apay ako na makabasol kayo. Nusa rin nyo jay bubon. Wen. Dayta ti kanayon nga ibagbaga ni nanang. Ung tanak nulukatak day jay. Saan mi kanu ngamin adaga jay ayan day jay abubon. Idarom da kami kanu no bumaddag kami ijay. Apay asimardeng kamag na Mario. Asidag ta ni jay balay. Mabainak nga umay dita balayo. Apay mabain ka. Umay kakit din. Kinunambat nga kasinsinta saan ka di? Wen. Kuna ni nanang. Umay kan. Katawanan ni LJ ni Mario. Saan ka di? Wan, agkatawanan dangam saan da nga agam mo. Tay tinaudi nga imay kayaw. Nagaapa kayon kadaminda. Ita, nagkitan de LJ ken Mario. Nabayag mo't kat apanawan na saan kami anagtong-tong-tong kaniminda. Agsinsinnabat kami, ngam saan kami, nga agpimpinan sen. Kasta ka di? Nabayag mo ta panahon tintay pa nagkukontra. Jak mat ipalubos nga usaran da dayta bubon. Dagayo dayta, anak ay patakderan dayta bubon. Jak ipalubos, uray no nagpakpaka si daydi kanyak. No usaran da, amang ano tagikwaandan. Saan tayo mat basta-basta itid dayta apasat ti dagayo kadakwada? Saan ka day? Kumusta ni nanang mo, Mario? Nasaya at mutlata, auntie. Adalangin iji balay ni nanang. Saanin ang makatrabaho?
Taapayasaan. Nakapsot ti baginan, anti. Siaklangan ti agmulmula iti tabako. Ang marigatanak, tawan danom apagsibog ko. Kasta ka di. Saan kanumit ang mabalin alokatan day abubon? Tamakabasol kami kano. Mangantayon, Mario! Umaykan! Mami, mangantayon! Agawi daksan, LJ. Ay saan? Mangan ka pa'y ditoy. Maragsakan kami. Tagsasago tayo ang mga... Anya lang ti maibagadakan ka dagitatat tao, tanapan ka pa'y gayam na kipangan iji balayda. Apay nga gungot ka, nanang. Gaputa kaapat tayo ida. Kaapa tayo ida? Idinto ta kasinsin tayo ida. Kakabagyan tayo ida, nanang. Agom na kita pamilya. Ha? Ay maturog kan, agsibog kay tun bigat iti mulam. Ano sam ti sumakdo iji adayo, no kayat mo nga agbiag dagiti mulam. Wen, nanang. Kandi mo padpadasan alokatan kan sumaklo di tabubawn. Ure asidag di tamulam. No di mo kaya ti makabasbasol. Mario, agsakdo ka? Wen, LJ. Si bugak jay mulak at tabako. Sa dino ti pagsakdoam? Ijay Adayo Kaabay mo lang arudan da ito'y bubon. Dito ikan ngagsakdo. Ay, saan akayat ni nanang ko? Ong tanak. Ay wen, mapan kami ag-beach inton bigat. O may kaawisan. Kayat ko ti umay Ngaman niya. Amangan noong tanak ni nanang ko. Saan na akayat nga umasidagak kada kayo? Kasta ka di? Wen, LJ. Naungit ni nanang ko ngamin. Ado ti na ipunpun na sakit tinakam na. Nungay ipakada ka. Ay, saanan, LJ? Amangan no oray si ka. Kit mairaman ang maong tan na. Sige, ituloy kong ti agsakdo. Mabantayo agbitsin tun bigat. Ngam kasla saan kamot ang naragsak. Saan ka di akas to'y ti kayat mo? Dad, aw-awisak ni Mario. Ngam di na kayat tagungat ka no ni nanang na. Saan mo apilitan no saan na kayat? Adda ka di gura yung agkakabagyan? Ha? Kwa? Nabayagan day ta. Apay asan yung nga urnusan, tadda tayon ditoy. Agsasarita kayo kumadad. LJ, saan mo ang maawatan ti amin? Daga ti pagriririan nyo, saan ka di? Day tayan ti bubon ang nabayagan asan ang maususar? Saan arumbang agsauka iti kasta? Ta saan mo nga ammo ti poon ken gapuna? Komplikado ti sitwasyon. Apay apagbalinan nyo a komplikado. No mabalin nyo mat nga aramidan a simple laang, dad. An-anuan nyo pa'y day ta adaga. Ket na namay mat ti biyag tayo ijay syudad. Ni Mario, agrigrigat da ditoy. Day ta abubon ti kasapulan da, tapno agbiag da. Inikanak iti pagpampanunutak ni LJ, mami. Nabayag ngaminan day taariri iti pamilya tayo. Kayat ko kung mga iti daytoy a panagbakasyon tayo. Ket maornosen ti amin. May subli ti sigod anapintas, alinangan tayo nga agakabagyan. Apay di mo kasarita ni Marka. Dayta ti pampanunutek nga aramidan. Wen lakay. Panawanan tapno malpas dagita saan a panagkikinnaawatan. Urnusen tayon ti amin. Anya, idunit yulangan kadakwada day tadagayaw. Uen Marga, tapno saan laeng adamin dati agnumar. No diket dagiti amin nga agbangbangkag ditoy. Ay, nagbayag abinan bantayak day ta. Imparit ko pa'y amin ang lumamas dita, adisaw. Taplano da pa'y tagaramid iti kalsada dita. Apay ngamin nga iparit mo. Bay amaramid ti kalsada dita. Tapno pagnaan dagiti tattao. Sa bagay, da kayo ti akin ko kwa iti dayta.
Kaya't ko akasarita ni Minda. Di nakibaon ang mapan makisarita kun kuana. Jak aramiden dayta. Nabayag apanawan ang naginginura kami. Ita siyak laag ti kayat mga umasidag. Siya kung timapan no di mo kayat. Ayabak ni LJ akadwak. LJ, si kamot gayam. Nasayatan na kaumay kayo ni dadim dito'y balay. Wen Mario, inawis nak ni daddy nga umay dito'y balayo. Kumusta, Minda? Apay nga imay ka dito'y balay. Mabalin ka di, ti Sumra. Nakurapay kami laag. Kat kababay na pastor kanda ka dito'y balay, bay. Sumrag kayo, LJ. Sumraktan daddy. Ay, saan kayo arumbang nga dito'y? Agum kayo a pamilya. Da kayo ti makagapo no apay anatay nila kay ko. Da kayo ti makagapo no apay nga grigriga ti biyag mi ita. Arakupan ka, Minda. Kan dumawatak iti-dispensar ken ka. Pagkawanan na kami kadagiti ado nagbasulan mi ken ka. Amumi nga ado dagiti basol mi. Ket panawanan, tapno lipatan tayo dagiti sakit tinakaw. Imbay kami ditoy amakikapya. Naglaing kagayam nga agbasketball, LJ. Jak amo ang nalaingak gamag basketball Dito'y kulangan na diskubre. No amumla ko ba nga eskwilaan kan balay lang ti ayan ko. Imbaga ni nanang ko, nga agiskwila akmet kanon. Nasayat no kasta. Mekaniko ti kayat ko nga alain na kurso. Kukwa mi kanu nga minin day tadaga, nga ayan ti bubon. Indunar gayam ni dadim. Naragsak ka din, Mario? Ayun nakaragragsakak. Nawadwaden ti danom nga usarin mi nga agbangkag. Uray dagiti ka aroba. Naragsak damutten. Nudumteng ti panungpalan, saan ang maitugot ti anyaman a kinabaknang dito'y rabaw ti daga. Nasaya at tumulong kadagiti agkasapulan. Beno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag, insurat para iti script ni John F. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.